Mayoria di e klapchinan ya ta riba e isla y sperando e momento yega pa nan wordo reparti y asina e benta cuminsa pa publico. Pa e publico cu ta curioso pa sa, na momento cu e klapchinan yega nos isla, pakico ta e motibo cu ta transporta nan den e secuencia cu esey ta tuma lugar? Hopi bes esey ta un dje preguntanan tambe cu ta ser puntra. Sí, esey ta reglanan cu tin internacional tambe y nos mesun reglanan na Aruba tambe, cu ora nan ta wordo transporta den un cantidad grandi asina, lo nan mester wordo transporta cu e begeleiding di e diferente departamentonan en condicion cu si algo lo mester por pasa riba caminda of na caminda, kico ta e procedura cu bo tin cu tuma pa evita cualkier peliger na comunidad. Y esey ta wordo haci te na momento cu e yega riba e tereno di Wela, caminda nan lo wordo reparti den cantidadnan mas chikito y sperando riba dia 27 caminda nan lo bay wordo saca atrobe, pero den cantidadnan menos grandi, dus y wordo reparti di biaha na e lugar, na e puntonan di benta. Awor aki na Wela mes, con ta bayendo cu e area aki? Nos sa cu aresta klapchi di aña pasa. Esaki nan por pasa solamente pa aña aki, despues ya caba tin cu wordo bendi e aña aki, si no e ta wordo geschrapt, e no mag di wordo bendi mas, correcto? Exactamente. Locual cu ta bay wordo bendi e aña aki ta klapchinan cu a yega, cu a caba di yega, cu a caba di wordo importa recien y esunnan cu a sobra di aña pasa. E ta bay ta te un aña, ke men esunnan cu e aña aki a wordo importa, si nan sobra, otro aña ainda nan por wordo bendi, cu ta e ultimo biaha tambe. Dus awor aki, si ta bon tur esakinan ta wordo controla na ya for di cuminsamento di aña ora nan wordo entrega. Nos ta wak riba e fechanan y tur ta wordo bon warda. Mester bisa si cu hopi bia nos ta papia di klapchi friu of si e ta tira bon si of no, pero en berdad nan ta wordo bon warda si den un lugar hopi sigur y bon paketa. Nos ta zorg semper pa nan ta bon paketa cu nan no tin, nos ta yama esey un lekkage, ke men caminda polvo ta cuminsa sali ke por bira un peliger tambe y nan ta wordo controla un biaha mas na momento cu nan bay sali awor aki pa benta publico atrobe. Sigur Rubin, den bo experiencia varios aña caba den e area aki, e importacion di klapchi mes, esaki e volumen a baha cu e añanan tambe sigur? Si, en berdad E importacion mes, mester bisa, e ta keda casi mesun cos. Loke si nos ta ripara, e benta ta cay hopi aña pa aña. Tin aña ta cay mas cu otro, pero nunca el a subi, dus semper e ta keda cay. Y esey ta nos preocupacion si, di un otro banda cu nos ta prefera pa e no sobra, no? Nos ta prefera pa locual yega, tur wordo reparti, wordo bendi. Esei pa nos ta mihó pasobra bo no tin bo no tin un un opslag di di eksplosivo riba bo isla e ora no. I sin dje lógikamente bo ta mas sigur pero asina ta bai dus kada aña nos tin ku wak kiko kiko ta bai sobra atrobe un bia mas ku nos por take care di dje mas mihó posibel. Durante e aña e komishon sigur a sa di trese implementá diferente regla. Entre otro nos sa ku e containernan ta mas leu for di e edifisio. E komishon mes awor aki e konsientisashon tin algun regla nobo ku mester tene na kuenta kuné. Nos sa ku hóbennan bou di ekis kantidat di aña no por kumpra klapchinan so. Entonces e konsientisashonnan aki ta sigur importante pa trese dilanti pa e komunidat di Aruba. Bo, en bèrdat ya for di 2011 tin un gobierno bin cu maneho riba loke ta bendemento di klapchi, importacion y tiramento di klapchi, cu ta stipula tur con bo mester us'el, na unda bo por us'e, e horarionan pa bo us'e. Y hopi biaha nos ta papia di klapchi, si e ta pa mucha, si of no. Eigenlijk anos ta wak cu no tin klapchi pa mucha. Tur klapchi ta keda cu su peliger, tur klapchi ta ta eksplotá, tur klapchi por saka koló bunita, pero e ta keda ku su peliger pasobra e ta kandela. I p'esei nos ta bisa tur muchanan ya atrobe nos no tin un edat p'esei, pero nos ta kalkulá rònt di 12 aña sigur, semper pa ora bo ta bai usa e klapchi wak pa e ta bou supervishon di un mayor. Dus pa kada mucha mester tin wowo riba dje. Si bo tin un grupo di mucha, wak pa bo tin mas ku un hende grandi pa tira bista riba nan, paso hopi biaha ta einan ta dos kaminda ku hopi biaha e aksidentenan ta tuma lugá, òf sea di muchanan ku ta hasi kosnan inkonsiente, nan ta bai usa e eksplosivo. Of tambe na final di aña, cu nos tur sa cu nos ta brinda un tiki di mas y e ora bo no ta mucho responsabel mas pa loke cu bo bay haci y hopi biaha ta eynan ta caminda cu e accidentenan ta pasa. 26, amanece 27, 10 or di madruga, ta cuminsa cu reparticion. 27 mainta, comision ta duna orden cu storenan lo por cuminsa bende. Pero e control ta cuminsa tuma luga rigurosamente tambe. Si, e fecha oficial ta 27, dus awor 27, 10 or di anochi, nos ta cuminsa cu e preparacion y cuminsa saca tur loke ta klapchi cu nos tin riba wela, ta bay wordo transporta pa puntonan di benta y asina pa ya 27 mainta, esunnan cu por tin esaki cla, cu por cuminsa bende, ta cuminsa bende y a la vez, mesun momento ey cu e lugarnan cuminsa habri, e diferente departamentonan lo cuminsa tambe cu e control riba diferente lugarnan. Y na pueblo en general nos por bisa cu si bo ta ripara cosnan cu no ta pasando bon of cu no ta kere ta sigur pa bo mes, mi ta kere semper por yama y nos lo tira bista riba e situacion pa wak pa tene bon control toch pa ta sigur pa un y tur. Den mesun momento ey, na momento cu bo bay na un punto di benta tambe, bo tin bista si tin brandblusser, tur esey, no corecto? Exacto. Dus esey ta e trabou di comision pa dus door di diferente departamentonan pa pasa wak tur e requisitonan cu nan tin cu tuma cuenta cune pa por bende klapchi. Por ehempel, e cantidad di hende cu ta den e punto di benta, muchanan bou di 16 aña no por ta bendiendo klapchi. Si un persona ta bay cumpra klapchi, semper purba wak si ta algo cu bo no conoce, un producto cu bo no conoce, semper bo por puntra y laga nan duna un explicacion kico e ta, kico ta bay haci. Dus prome cu bo bay cumpra algo cu bo no sa y sende, por ta ta haci algo diferente cu bo pensa y por tin consecuencia ora. Sigur, Rubin, tin oportunidad asina pa trece mas concientisacion y mas cu claro, e comunidad di Aruba, en berdad, ta un tradicion di nos, pero sali cumpra bo klapchi conscientemente, cumpra segun e edad tambe di mucha, no ban cumpra loke temponan ya nos conoce cu ta yega cumpra batata grandi, a fabor nan ta yama nan mas Flower bed. Flower bed. No cumpra esaki pa un mucha, dus e concientisacion aki ta keda na bo palabra, Rubin, pa e comunidad di Aruba mas claro. Si, en berdad, awor cu nos por ripara cu un flower bed ta un di e productonan cu ta hopi popular den comunidad y tambe tin su peligernan. Hopi biaha, berdad, flower bed ta un, nos mester considera un caha cu explosivo hinca aden y ta hende ta traha nan e por tin fayo riba dje. Flower bed ta hopi biaha bo ta wak como algo bo ta sende y e ta duna un show hopi bunita, pero a la vez e tin su peliger cune. Hopi biaha cosnan ta bay robes y si esaki resulta di un explosion, e ta bira un explosion hopi grandi. E ta tur ta rebenta pareu y nos experiencia esaki tur aña, bo tin dos, tres caso di esaki ta pasa. Mi a maak mee, tin biaha nan ta pone e caha di flower bed, por ehempel, riba caminda, mei riba caminda pa ta safe, pa no tin nada rond dje. Asina mes, ora esaki explota for di otro, sigur, sigur e casnan tur rond dje den vecindario ey ta perde bentana, cu auto, windshield ta kibra, tur e cos aki. Esey ta solamente di e explosion cu ta saca, e presion di explosion. Dus mi ta bisa nos tur mester tene cuenta cu esaki, ban ta consciente ora nos usa klapchi y cualkiera e por ta un klapchi chikito mes cu bo ta bay sende, si e bay robes, e dal bo den bo wowo, bo ta sin un wowo pa resto di bo bida. Dus nos niun no kier esey. Dus e no ta importa con grandi e incidente por ta, semper e ta keda algo un peliger. Y nos mester ta consciente di esey, pa un seconde bo ta manca un parti di bo curpa sin tin mester. Dus ban haci esaki consciente y corda na e muchanan, wak pa semper nan ta bou supervision di un hende grandi.